Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de, laqkhaq caer mya lawr. Maqya mawr-eu myanlar-awr, awr nae-euq maqya ไลฟ์สด arcuiv myanlar-euq mirnae lawr. Hawr-eu iqnan nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof-aer tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae ไลฟ์สด jav janrlar hawr-eu maernmr cawqdeuq nae khawf ni-aq, yamawr dzoerlar-eu mirnae lawr. Khoermirnae-euq aryaq-anr bae maqbi myanr-ir gharduq lawr, tiqkawv lof-aer jeqhuq lar-eu deuq anrlar-awr nae hawlar deuq-anr jir ni, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of jeq byanluf hawr-eu jeqnan lar anr-awr nae narhaq khof lar-eu deuq-anr khawf ni-aq, yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr keuv, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu, Miqyaer-euq nuisar of jeq bi keuv lawr lawr. Teumirnae aqnymr nar-aq, dawqcar tiqbymr car-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awr, Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae heulof-aer arlawr lawr-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma de. Teulof nar dawqcar tiqbymr car nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Dawqcar heubymr nar Ermaqnoeqlar, aqmyanluf Miqyaer aqdui naeq-aer jawrluf-eu ghaq pyeuf-eu mae lawr. Dawqcar heubymr car-awr Miqyaer-anr jaceuq lar kar-eu. Sanqpaq maqsheuqghae nar, aqjox-aer mrdanq bae, heu mirtsaq khoertav khawf, aqjox-aer pardaq ghaenya-eu. Yawqjeq naq lafkhoer, Sanqpaq maqsheuqghae naeq nar, iqmalavshav lafkhoer gaqma byov-ir-eu nga-eu zir. Or, Yeqsur-or, ngar nae aqmyan tiqkawv jawr-eu Ermaqnoeqlar, ngar-eu daefjeq-aq, Sanqpaq nawr mae. Sanqpaq nawr nae aqmyanluf jawr mawf nya. Nawq nae bilar-eu daefjeq nae daefluf ma. Ngar yawjawr nar khawf-pyaq bosav ghaq, Ermaqnoeqlar. Sanqpaq maqsheuqghae nar, aqjox-aer mrdanq bae-eu, heu mirtsaq khoertav khawf, aqjox-aer pardaq ghaenya-eu. Yawqjeq naq lafkhoer, Sanqpaq maqsheuqghae naeq nar, iqmalavshav lafkhoer byov-ir-eu nga-eu zir. Or, Yeqsur-or, ngar nae aqmyan tiqkawv jawr-eu Ermaqnoeqlar, ngar-eu daefjeq-aq, Sanqpaq nawr mae. Sanqpaq nawr nae aqmyanluf jawr mawf nya. Nawq nae bilar-eu daefjeq nae daefluf ma. Ngar yawjawr nar khawf-pyaq bosav ghaq, Ermaqnoeqlar. Or, Yeqsur-or, ngar nae aqmyan tiqkawv jawr-eu Ermaqnoeqlar, ngar-eu daefjeq-aq, Sanqpaq nawr mae. Sanqpaq nawr nae aqmyanluf jawr mawf nya. Sanqpaq nawr mae, Sanqpaq nawr nae aqmyanluf jawr mawf nya. Nawq nae biflar daefcaer nae daefluf ma. Ngar yawdzanr nar khawf byan bosav ghaq. Nawq nae biflar daefcaer nae daefluf ma. Ngar yawdzanr nar khawf byan bosav ghaq. Ermaqnoeqlar. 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 Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq gur-awr nae guiqlanq sharkhar-eu lawr. Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Nawr-aq Ermaqnoeqlar pyeuf-awr, yawqjawr navluf ngamaf nae jawr-eu mae. Ngamaf aqkaqzaq nae jawr-eu mae. Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Yawqjawr navluf nawq-eu guiqlanq yawdzanr keuv-awr, aqkaqzaq-euq khoertav nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu mirnae, nawq-anr guiqlanq huiqmya. Nawr-aq ngamaf nae jawr-eu mirnae, ngamaf yawqjeq navluf mrnya-eu ma. Nawr-aq ngamaf nae jawr-eu mirnae yawqjeq navluf mrpyeuf sharpyeuf nya-eu ma. Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma. Teumirnae nymrshawq nawq-euq dawqkawq-anr ghoe-awr ngamaf ya dzawgeuf laer ghae-eu dawqtawvluf, nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Hawr-eu ya narhaq-eu yawqghaq navluf khoertav, nymq-mr anrlar-awr ไลฟ์สด bae narhaq-eu ghaq maqaer, hawr-eu jeqnan lar-awr nae ya narhaq lar-eu deuq-anr, yawqghaq navluf nawq-euq dawq yagaq-eu deuq, yawqghaq navluf nuima-anr nawr gar mrnaeq-awr nae, nawq-euq lafkhoer shaqdaef shaqnar anrlarni aqkaqzaq-euq nuima-anr nawr toeqciv-awr, yawqghaq navluf nawr ngaeqghae sheuqghae naeqlaf. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Aqluf-anr laqkhaq caer mir-a de. Heulof-aer yamawr dzoerlar-awr, Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf lar-eu lawr de. Khoermirnae-euq Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae lawr, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma. Nymrshawq ghaq yurgeuf mawf-eu nar-aq, maeqbawq gu-eu garkawv-anr tafler-awr nae heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a lawr. Aqduimaf-euq jawrduq paertsanr bae tiqpov hawkhof lar sher. Aqduimaf-euq zawqjir-anr maqkaq lawr. Hawr-eu aqduimaf gar mrluf-eu aqgeu tiv-anr par mrluf-eu ngeur lawnmr-aq, arnavni-euq maeqbawq gu-eu jeq jav-eu la laer, arnavni-euq maeqbawq gu-eu jeq anrluf ta laer-eu, aqduimaf-euq zawqjir-anr maqkaq, hawr-eu aqduimaf-euq gar mrduq-anr bae maqaer, hawr-eu aqduimaf jawrduq paertsanr bae armaf armur-eu lafkhoer aqgeu deuq-anr khawf nya aer ma. Aqduimaf nyiq ghaq lor smr ghaq lor laer gmq ler-euq nar, maeqbawq arnavni gmq le. Hawr-eu gar tiqjeq mrpyeuf nyani gharduq nar, aqjox-aer-euq mrpyeuf nya paq-anr ghae la. Teumirnae maeqbawq gm-eu jeq nar, yawdui ma-aer aryaer huiq-eu jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer aer-eu aernaeq mawf mir-a. Nymrshawq aryamq lafkhoer ghaq yurgeuf mawf-eu ardeuv maqngeur nar, uqdzan dzan ma nar, aqgeu jeq aqgeu hmq nga laer nar, nuima tiqsiq, nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq, nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq laer heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Aqgeu jeq khawf ni-a, aqgeu tu khawf ni-a, aqgeu gar khawf ni-a, aqgeu jeq-eu gar parya mr ngeur lawnmr khawf ni-a, nuima tiqsiq taef-aer gm-eu heu maqjav-euq nar, maqmr maqshar pyeuf nya. Khoermirnae-euq Jarlif lafkhoer maqle anr-eu khoer mirnae nae, aqbar heugar deuq-anr hawngae tiqjawr lawr, dmqma baf-eu tsawrhaq jir ni-eu jawrluf ma. Hawr-eu dmqma baf-awr nae, bafmaf maf-awr dmqma bafluf gar, dmqma bafluf-eu laftav aqbar jawr-eu zaqyo aqli heumyav ghaq lawnmr-aq, dmqma baf-awr nae can heudeuq-anr bae ja ja-aer uir-eu armaf armur jir jawrluf nga. Hawr-eu heugar deuq-anr zaqmyav bur heu smr ghaq oeq ghaq jir ni-euq aqyawfmaf jir maeqbawq bawq-awr gmler-awr nae-euq lawr, dmqma baf-awr nae can heudeuq-anr bae ja ja-aer uirluf nga lawr, ja doerluf nga lawr laer, aqgeu jeq gharduq baf-eu laejae-eu shaqghaq nga laer jaluf-eu maqsiq. Maqngeur nar, aqli zaqyo aqli heudeuq jir ni lafnoer toeqtoeq-aer heugar deuq-anr uir-eu heu, aqgeu jeq laer-euq noeqtsov taq-awr nae uir-eu maqsiq. Khoermirnae, maernmr cawqdeuq-or, aqduimaf-anr heulof-aer bisiq mawf nya. Nawr maqaer ngar maqkaq lawr. Yawdov dov laer-euq aqcawq maqmr-eu jeq tiqjeq aqnav noeqdov-awr nae mrluf nar, aqcawq maqmr-eu jeq tiqjeq aqnav mrluf, aqcawq maqtawq-eu gar tawqluf-awr nae, nawr ya baf-awr ya piq ngae tiqjawr, zaqyo aqli baqmaf heudeuq dmqma bafluf gar dur taef mae. Khoermirnae nawr mrluf-eu ngar mrluf-eu nawq-euq armaf armur ngaq-euq armaf armur mrluf-eu heu aqcawq lof-aer maqdur-euq nar, nawq-anr ngaq-anr nawq-euq armur ngaq-euq armur-anr bae lafnoer toeqtoeq-aer jadoer-eu tiqghaq aqnav jawr-a, tiqmur aqnav jawr-a. Aqjeq mirnae aqyawfmaf jeq-aer noeq-eu maqdur ler-eu mirnae, aqjeq mirnae aqyawfmaf lof-aer mr-eu shar-eu maqdur ler-eu mirnae, teumirnae-euq nawr ngar tiqjeq aqnav tawq-awr nae gar mrluf ngae tiqjawr, aqcawq ja bui ja doer-eu, aqdui-anr naq gha-eu, aqdui-anr ngaeq nuir gha lar-eu ngaeqcoeq-eu ngaeqnar-eu teu-aq, yawqjeq navluf yawqgar navluf mrshar gar heulof ghae jav-eu mae laer aer-eu aqdui-anr bae bi noeqmawr mawf mir-a. Nar-aq heugar deuq aqkaq sanqbof boftaq nar, nawr maqngeur nar ngar aer-eu ma. Aqgeu mur naeq-aer jawrluf te. Dmqma bafluf-eu armur naeq-aer nawr ngar bafluf-eu laq, nawq-euq gar mr-eu ngaq-euq gar mr-eu heu aer ma. Maqngeur nar nawr zaqmiq aqbur heudeuq-euq baqmaf-anr jawr nae ja bu ja doer luf-eu ghaq pyeuf-eu laq. Maqngeur nar zaqyo aqli-eu baqmaf heudeuq-anr jawr nae heudeuq naeq-aer keuq-awr nae aqcawq-anr bae ghaq bif-eu maqngeur-eu ja teq luf-eu ghaq bi baq gharduq nawr ngaeqluf tmrluf-eu ghaq pyeuf le laq. Nawr hawr nae ngar aqgeu mur-anr bae anrluf te. Aqdui-anr yawqjawr navluf narhaq par ghae nga heu. Aqjeq mirnae gar mr-eu dmqma baf-eu teu tiv-anr aernar, marmar ni nar dmqma baf-eu garkawv-anr bae jav-eu maqngeur. Aerkhawf ni-aq, tsawrhaq baqmaf-eu gharduq-anr bae guiqlanq pyeufni mrluf-eu nar, aqgeu jeq khawf ni-aq, dmqma heu hmq bafluf gharduq mae. Khoermirnae nawr dmqma bafluf-eu ghaq pyeuf le lor, pyeuf te lor. Maqngeur nar ja doer-eu ghaq pyeuf-eu laq, ghaq ja baq-eu ghaq pyeuf-eu laq. Maqngeur nar aqcawq-anr bae yawzeu maqbaw ni, aqjox janr nae ghaq bi baq-awr gar tmq maqbi pyeuf ler nya paq nga laer, aqcawq-euq mrluf hmq bae baqmaf maf-awr nae gmler taq-awr nae ja doer-eu ghaq pyeufluf te laq. Aqgeu jeq nawr ngar pyeufluf te. Yawqhar yawqha hawkhof lar sher. Khoermirnae-euq aqbar heubar nar aqduimaf aqkaqzaq-eu lafkhoer pyeufluf laf. Taq-ir mirkhanq-anr maqaer, ma-eu mirkhanq-anr maqaer, lafbui mirkhanq-anr maqaer, khoer aqduimaf aqkaq-eu tsawrjeuq taef-aer maqngeur. Mirkhanq khanqlan ni garkawv hmq maqjav-eu tiqgar maqjav. Aerlawr khawf ni aqjeq mirnae nuideuq nar mr pyeuf nya la. Aqyawfmaf maeqbawq gm-eu heu jav-eu mirnae mae. Aer-eu jeq-aer uqdzan dzanma ghaq yurgeuf mawr nar maeqbawq gm-eu nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq. Khoermirnae-euq aqduimaf tiqjeq mr pyeuf ma laer nar nuima tiqsiq taef-aer gm-eu heu hmq loq nga. Khoermirnae nuima tiqsiq taef-aer gm-awr nae mr pyeuf nya-eu mirnae guiqlanq heugar deuq jav-eu. Khoermirnae Jarlif ardeuv-anr tafler-awr nae nar, ghaq heulof-aer yurgeuf mawf mir-a de. Aqbar heubar-anr hawngae tiqjawr nawr hawr nae ngar aqgeu mur jawrluf te. Khoermirnae aqduimaf aqgeu deuq-anr par keuq ngeur lawnmr-aq, nawr ngar tiqmur bae anrluf mae. Tiqmur mae taef-aer keuqluf, aqgeu mur khawf tiqmur keuqluf mae. Khoermirnae Jarlif-eu lafkhoer ghaq bifnaeq mawf-eu nar, aqduimaf nuima tiqsiq taef-aer gm-euq ngeur law nar, aqduimaf mr pyeuf shar pyeuf nya-euq khoer bawlaq laer heulof-aer Jarlif lafkhoer nar ghaq heulof bifnaeq. Khoermirnae nuima tiqsiq-anr taef-aer gm-eu mirnae, mr pyeuf shar pyeuf nya lof-aer durni guiqlanq jir ni heugar jav nar, Jarlif ardeuv ghaq bifnaeq mawf-eu nga laer nar, Jaceuq-eu sanqbof 133 yawzaq 1, 2, 3 laer smq deuv lawr. Heulof ghaq yurgeuf mawf mir-a. Jaceuq-eu sanqbof 133 yawzaq maqngeur nar deuvzaq 1-anr nae 3 keuvni heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a lawr. Aqjox-aer aer-eu nga laer aqkaq pawnae heulof-aer aer-eu Jarlif gui-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Deuvzaq 1-anr nae-euq 1, 2, 3 laer heulof-aer aer-eu mae. Aqjox-aer aer-eu nga, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq lawr, Yeqsur Kali-anr jan-eu Kalizaq armaf armur, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrjeuq tsawrca heudeuq-anr aqduimaf heulof-aer dawqtsuif heulof yurgeuf kar-eu. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taf-awr daef-eu jeq, arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Khoerlof-aer daeftaf jawrtaf-eu-aq, aqloq uqduq-anr nae-euq maeqmanq-anr yoerka lef-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef le-euq arpoeq khav-eu tsir-anr dur-eu mae. Deuvzaq 3, Kheqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq zir-of gawqdur khoertav gale-euq gar dur-eu mae. Khoerlof-aer daeftaf jawrtaf-eu jeq khoertav, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu guiqlanq yawdzanr Sanqpaq Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Aqbar heu nyiq bar-anr heulof-aer ciqcaev-awr daeqdzaq-awr nae, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu ardanq bae-eu bar, aqloq-eu uqduq-anr nae yoerkale-eu tsir-anr dur-eu mae. Khoermirnae, nyiq bar tiq bar nar, Kheqlaqmoq-eu gawqjawq-anr bae ga-eu ceuq zir-of-eu gawqdur khoertav gale-eu gar dur-eu mae laer, aqbar heu nyiq bar-anr ciqcaev-awr nae daeqdzaq-awr nae, aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae arbar heubar-anr bae yaqhaw mawrlar ngae tiqjawr, yawqghaq navluf Jarlif gui-awr, Jarlif-anr siqnya-awr dawqtsuif puir-eu deuq nar, Irsaqleqlav-euq meuq-eu laftav pawqdzer dzaq-anr haw davler-eu nar, Heqlaqmoq-eu gawqjawq laer kur-eu heu hmq jav-eu mae. Khoermirnae, Heqlaqmoq-eu gawqjawq-anr nar, yawqjawr navluf yamq law maqbaw ni, ceuq gaq gaq-aer, yawqjawr navluf yamq law maqbaw ni heulof-aer ga-eu mae. Nar ceuq khoer ga-eu tiqjuif sar tiqjuif heulof-aer ga-eu mirnae, ceuq heu ghawqmyani ghawqmya juif, ceuq heu yamq law maqbaw ni heulof-aer ga-eu mirnae, ceuq heu maqtsir ler ni ga-eu mirnae, Heqlaqmoq-eu gawqjawq-anr ceuq heulof-aer ga-eu heu aqgeu jeq pyeuf-ir la, lawrgawv lawrbaq pyeufle-awr nae yoer-eu mae. Khoermirnae, Heqlaqmoq-eu gawqjawq-anr nae lafov paw jawr-eu deuq nar, Heqlaqmoq-eu gawqjawq-anr bae ceuq heu ga-eu maqtsaev ler mir lawrgawv pyeufle lof-aer durni, Heqlaqmoq-eu gawqjawq-anr nae lafov paw jawr-eu deuq nar, lawrgawv-awr heu yoer kale-eu mirnae, lawrgawv-awr nae-euq yamq law maqbaw ni, ghawqpaf ghawqnyoer ghawqtsaeq ghawqnyoer, ghawqmya kanya jeqzaq cu-eu jeqzaq bo-eu heu yawqjawr navluf yamq law maqbaw ni, jeqzaq heu yawqjawr navluf bo nya-awr cu nya-eu mae. Hawr-eu daefzir-anr bae jir ni-euq yawqjawr navluf cu nya-eu mae. Khoermirnae-euq maeqbawq gm-eu aqbar nar, heulof-aer ceuq ga-awr maqtsir ler ni maqtsaev ler ni ga-eu lof-aer aqbar heugar deuq-anr ciqcaev-awr nae aertaq-euq mae. Nyiq bar tiq bar tsir heugar heu nar, tsaqtsov-eu gharduq mae laer heulof-aer aernaeq mawf le. Aqgeu jeq gharduq tsir tsov nga, sanqpaq-eu gharduq, pirma-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan-eu gharduq heu smr jeq-anr bae, tsir heu nar heu smr jeq-anr, heu smr maf heu smr ghaq-anr bae tsaqtsov nya-eu taef mae. Khoermirnae tsaqtsov-eu heu nga laer nar, Morseq nae Aqloq-anr bae tsir tsov-euq aqbar heu mawrlar-eu, Aqloq-eu uqduq-anr bae shaevdav-euq tsir heu uqduq-anr nae yoer kale-awr uqduq tsawrkhanr keuvni yoer kale, hawr-eu maeqmanq-anr keuvni yoer kale-euq aqbar-anr bae aermawf-eu nar, uqduq-anr nae ardanqbae-anr nae yoer kale nga laer-aq, yoer ka-eu khoer dawqtsuif heu hmq nar guiqlanq pyeuf-eu aqbar heulof-aer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae, uqduq nae yoer kale-eu taef mirnae, yoer-euq nar ghawqmyani yoer aqle-euq nar, lawrgawv pyeuf-ir-eu lof-aer aqbar nar heulof-aer ciqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer durni, ceuq ga-eu khawf ni-aq, tiqjuif tiqjuif taef-aer ga-euq nar, lawrgawv laer maqpyeuf nya. Aerkhawf ni-aq, ceuq teu yawqjawr navluf maqtsaev ler ni ga-eu mirnae, ga gar ga-euq nar, ghawqmyani gale-awr aq-ir-eu mirnae-euq lawrgawv pyeuf-ir-euq aqbar khoer hawgar deuq aerkeuv mawf mae. Khoermirnae-euq Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq heu maeqbawq gm ler-euq nar, ceuq ga-eu jeq-aer tsir uqduq nae yoer aq shaevdav-awr nae yoerle-eu jeq-aer, ceuq ga-eu heu guiqlanq pyeuf-eu lof-aer, tsir toeqlaef heu yoer kale nar guiqlanq pyeuf-eu jeq-aer, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq gm ler-awr nae maeqbawq gm-eu heugar heu arnavni muiq-eu aqbar nga laer heulof-aer aer-eu aerkeuv mawf-eu mae. Guiqlanq pyeuf-eu gar keuvni-euq. Teumirnae-euq iqnan jir ni Jarlif heudeuq ghoe-awr nae ghaq heulof-aer yurgeuf mawf mir-a. Maeqbawq gm-awr nae-euq nuima tiqsiq-anr taef-aer gm-euq guiqlanq heu aqjox jov-aer aqjox lof-aer aqgeu jeq argeu jeq-euq aqbar pyeuf-awr nae aqjox-aer guiqlanq pyeuf-eu nga laer, nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq nar, naqba tiv laqkhaq byan-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Nuima tiqsiq taef-aer maqgm-eu nar laqkhaq maqcaer nya. Aqjeq mirnae tser ghaq jawr-eu nar tser jeq nuinoeq jav. Aryar ghaq jawr nar aryar ghaq nuinoeq jav. Khoermirnae maeqbawq gm-eu jeq baqda mirnae taef-aer laqkhaq caer jeq heugar deuq byan-a. Deuvzaq tiv-anr aqjox aer-eu nga. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuima taf-awr nae daef-eu jeq-aq, arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, heugar sanqbof yawqnae nae laer janr taq-eu heu, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Arnavni zanqler, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Teumirnae, iqnan nawq-euq armaf armur, nawq-euq jawrduq paertsanr, nawq-euq zawqjir, maqngeur nae nawr ha jawrluf gar laqkhaq maqcaer nya-eu nar, aqjeq mirnae laqkhaq maqcaer nya laer taqzanq ler. Khoer-aq, maeqbawq maqgm-eu mirnae mae laer aermawf le. Khoer-aq, nuima maqtaf-eu mirnae mae laer heulof-aer aermawf le. Aqjeq mirnae nuima taf-eu jeq nar, nuima taf-eu jeq, nuima gm-eu jeq jav-eu nar, laqkhaq heu caer nya. Nuima maqtaf-eu nar, arpyar tiqkawv lof-aer maqjav-euq nar, aqjox janr nae nuima gm nya nmr. Arpyar maqjav-eu nar, maeqbawq maqgm nya, nuima maqgm nya. Khoermirnae nuima maqgm, nuima tiqsiq-anr maqtaf-eu nar, laqkhaq caer-eu jeq maqjav. Jan-eu tsawrhaq deuq maeqbawq gm-awr nae nuima tiqsiq-anr taf-eu nar, aqjox-aer ghae-eu la laer aer-euq nar, aqbar heubar nawr hawnae ngar hawkhof sher. Aqdui-euq jawrduq-anr hawkhof de. Iqnan nar nuideuq-anr yawqgar yawr taq haw-ir. Aqduimaf jan-eu tsawrhaq deuq heu aer ma, maeqbawq gm nya-awr tiqkawv lof-aer jawr taf nya-eu nar, aqjox ghae-eu arbar mawrlar-eu nga. Tiq, yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer jawrmawf-eu mae. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer jawrmawf-eu mae. Aqjeq mirnae, maeqbawq gm-eu mirnae, nuima tiqsiq-anr taf-eu mirnae, maqngeur nar, nawr yawdov dov laer, ngar yawdov dov laer, smr ghaq maeqbawq gm gar, oeq ghaq maeqbawq gm gar, aqdui tiq ghaq taef-aer-euq nuinoeq yawdov dov laer, nuima-anr maqgm, aqyawfmaf naeq-aer maqgm ler ni, aqyawfmaf naeq-aer maqtaf ler ni, nawr khawf nae ngar jawr-ir mawf mya laq, keuq-ir mawf mya laq. Khoermirnae-euq, aqbar heubar hawngae tiqjawr, aqdui-eu tiqkawv lof-aer jawr taf-eu heu, maeqbawq maqgm nar, nuima maqgm nar, aqpyar tiqkawv lof-aer maqtaf ler-eu nar, tiqkawv lof-aer maqjawr mawf-a. Aqjeq mirnae nawq-euq nuinoeq beugar, ngaq-euq nuinoeq beugar, nuideuq-eu nuinoeq beugar mirnae. Khoermirnae-euq maeqbawq gm-awr nuima tiqkawv lof taf-eu nar, yawqghaq navluf tiqkawv lof jawr mawf laf. Nyiq jeq tiqjeq, maeqbawq gm-awr nuima taf-euq nar, laqkhaq caer-awr nae ghoer-eu gaq-eu jeq taef-aer byanluf mae. Maernmr deuq-or, iqnan nawq jawrduq paeqtsanr-eu ghoer-eu gaq maqbyan-a laer nawr maqzanq ler-awq gha. Aqjeq mirnae-a, laqkhaq maqcaer-awr maeqbawq maqgm mirnae ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a. Khoermirnae nawq-euq jawrduq paeqtsanr bae maeqbawq gm nar, laqkhaq caer-euq nar, yawqgar navluf ghoer-eu gaq-eu jeq heu byan-eu mae. Nawr jawrgar ghoer-eu gaq jeq byanluf mae lor. Nawr jawrgar laqkhaq caer-eu jeq byanluf mae laq. Maqngeur nar, iqdiq iqcae taer jav laq. Jabu jadoer-eu, tiqghaq tirghaq muir-eu, tiqghaq tirghaq jacawv-eu, tiqghaq tirghaq myavnav nav-eu heulof-aer taef-aer byan-a laq. Khoermirnae-euq, heugar heu lawr, maeqbawq lawqmur gm nya-eu maqgm nya heu-aq ghoer-eu gaq jeq maqbyan heu-aq. Aqjeq mirnae, nawr hawr nae ngar tiqjawr-iq aqpyar tiqkawv lof maqjav, ngaeqcawq tmrcawq-eu maqjav, yawnav nav laer ya aer-euq nar, Yeqsur Kali nae aqdui-anr gaqnaeq laf khoer hmq bae aqdui maqshar noeq-eu mirnae. Khoermirnae, Kalizaq pyeuf-eu heu lawr, tiqjeq-ir nuinoeq maqdov, tiqjeq-ir maqmr maqshar nya, tiqjeq-ir arpyar maqjav nya laer nar, Yeqsur Kali nae aqdui-anr gaqnaeq laf-eu gar, heugar deuq noeqmawr-euq ngeur lawq nar, aqdui heu aqpyar tiqkawv lof-aer daq nya, aqduimaf tiqkawv lof nuima gm nya. Aqjeq mirnae nawq-euq nuima ngaq-euq nuikhanr nae maqngeur. Aerkhawf nae Yeqsur Kali-euq lafkhoer-anr ghoer-eu gaq-eu jeq nae heu hmq nae aqduimaf aqpyar daq-awr nae tiqkawv lof le nya. Khoermirnae Yeqsur Kali-euq nuima nuikhanr nuighoer nuigaq-eu hmq bae dawqpae taq-awr aqpyar heulof jav nar, aqduimaf jir ni maeqbawq gm nya-eu mae. Aqjeq mirnae nawq-euq huiqmawf manrmawf-eu nawq-euq ngaq-euq nuikhanr-euq nuima-euq nuilov heu taef-aer maqngeur lawr. Khoermirnae-euq aqduimaf-euq lafkhoer ghoer-eu gaq jeq maqbyan, laqkhaq maqcaer, maeqbawq maqgm nar, Yeqsur Kali-euq nuigaq heu arnavni byanluf ta laer aqduimaf narhaq par ghae jeq pyeuf mae de. Nar, oeq jeq, smr jeq tiqjeq, aqduimaf maeqbawq gm-euq nar, aqduimaf laf tiqkawv lof-aer jawr-eu heu maeqbawq gm-euq nar aer ma. Cawdaeq cawtov mr-eu jir ni javlaf. Aqduimaf ghawqmya pov zanqler mya lor, ghawqmya pov sharnoeq par ghae mya lor. Tiq maq tiq mur tiqkawv lof-aer jawr-eu garnae, aqjeq mirnae jadoer-eu, jacawv-eu, ghaq bif par ghae jeq-anr ghaq maqbif ni, tiq ghaq tirghaq ghaq bibaq-aer gharduq gheu ka-eu, coeqler par ghae-eu dawq ngaeq-eu, heu aqjeq mirnae, maeqbawq maqgm mirnae, nuima tiqsiq-anr maqtaf-eu mirnae. Maernmr deuq-or, khoermirnae nawr hawr nae ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer maernmr pyeuf-eu mirnae-eu, aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghaq caw bif-awr nae, cawdaeq cawtov mr-awr tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-eu, paq-aer ghae-eu arbar heu, ngeur dzaeq-aer heulof ghae-eu arbar dovlar paq ghae-eu. Aerkhawf ni-aq, maeqbawq maqgm nya-eu mirnae, ghoer-eu gaq jeq maqbyan-eu mirnae, arpyar tiqkawv lof maqjav-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr tiqkawv lof maqhaw tsov taq-euq mirnae, aqduimaf aqkaqzaq heu maeqbawq gm ler-awr, tiqkawv lof-aer arpyar daq-awr nae mr dav shar dav le nya par ghae khoer maqjav. Khoermirnae Jarlif lafkhoer aer jeq-aer dawqda, Jaceuq sanqbof 133 aqnymr guidzeur yaf-eu jeq aer lof-aer hawsher. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq uiqler-awr nae tiqkawv lof jawr-eu arnavni zanqler paq-aer ghae-awr, arnavni laqkhaq caer lar paq ghae nga. Nawq-euq jawrduq-anr, ngaq-euq jawrduq-anr bae heulof-aer hawsher laer aer paq-aer, arnavni zanqler paq-aer ghae nga, arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae nga, arbar heubar mawrlar mae laq. Maqngeur nar hawsher, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq uiqler-awr nae ghae-eu heu arnavni nuima cawvlar paq-aer ghae nga, arnavni noeqshaq lar paq-aer ghae nga. Arbar heu nyiq bar tsawqtoeq khawr nae tsawqdav-aer heu sharnoeq ngae, nawq-euq jawrduq-anr, ngaq-euq jawrduq-anr, aqdui-euq gar mrluf-eu armaf armur-euq lafkhoer hawsher laer arnavni zanqler paq-aer ghae nga laer, arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu arbar heu hmq mawrlar mae laq. Maqngeur nar, arnavni noeqshaq lar paq-aer ghae nga laer, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq uiqler nae jawr-eu, arnavni-euq noeqshaq lar paq-aer ghae nga, arnavni nuima cawvlar paq-aer ghae nga. Aqgeu paw dzerdzaq-anr arbar heu dovlar luf ta. Aqgeu paw dzerdzaq-eu arbar mawrlar luf ta. Tsawqtoeq-eu arbar, maqngeur nar tsawqdav paw arbar heu mawrlar luf ta. Nawr jawrgar, ngar jawrgar, aqgeu jeq arbar bimawr lar paq-aer ghae-eu nga. ghoe-eu gaq-eu jeq byan-awr, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu, heugar heu byanluf nar Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq. Aerkhawf ni-aq, noeqshaq lar paq-aer ghae-eu, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu, aqbar heumawr lar-eu luf nar, yaqlavsav-eu arbar mae, yaqlavsav-eu jawrduq paertsanr mae. Khoermirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer arpyar daq-awr nae can davlef kar-eu. Khoer-aq aqgeujeq la? Miqyaer-euq nuighoer nuigaq-anr hawtsov-awr, Miqyaer-euq nuighoer nuigaq arnavni gaq-eu nga. Aqdui-anr bae darkawq lafyaq khoertav Yeqsur Kali aqyawf zaqmar tiq ghaq taef-awq bi tafsaef-awr bi kamq shir le-euq. Heu hmq baqda mirnae aqdui ghoer nya gaq nya-eu paq-aer ghae-eu, lavsav nya paq-aer lavmuiq nya paq-aer ghae-eu mae. Khoermirnae nawq-euq jawrduq paertsanr hawsher, zanqler paq-aer ghae-eu nga, laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Haeq heulof-aer ghae-euq nar, Yeqsur Kali-euq maeqnan cantae-eu aqbar heudeuq bimawr lar paq-aer ghae-eu, aqcawq-euq hawmawr ngae, nuideuq hawmawr ngae, zanqler-awr nae, or laer aqjeq mirnae, tsawrhaq heumaf heumur, tsawrhaq heudeuq aqjox-aer heulof-aer daefnya jawr nya teu laer, zanqler paq-aer ghae jeq bijav lar-awr nae, Yeqsur Kali-euq aqbar khoer aqdui-euq daefzir, aqdui-euq armaf armur nae bimawr lar. Heulof-aer ghae-euq nar, Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq uiqler bymr ler nae jawr heu laqkhaq caer-eu jeq taef-aer byanluf mae de. Nawq-euq jawrduq paertsanr heulof-aer ghaeluf mae laq? Nawr hawr nae ngar hawkhof-awr lavsav geuf kar-eu. Nyiq jeq tiqjeq, nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq nar aqjox ghae-eu nga. Guiqlanq garma pandanr naeq-eu jeq pyeuf mae laer heulof-aer nae mawrle. Nuima tiqsiq taef-aer gm-euq nar, guiqlanq-eu garma pandanr naeq-eu jeq pyeuf mae. Aqjox-aer guiqlanq garma pandanr naeq-eu jeq pyeuf la? Deuvzaq nyiq-anr heulof-aer mae. Khoerlof-aer daef taf jawr taf-eu jeq-aq, aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka lef-awr, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaef le-euq arpoeq khav-eu tsir-anr dur-eu mae laer Miqyaer dawqkawq heulof-aer aer-eu mae. Sanqbof yawner ner laer janr taq-euq teugar deuq nar, arpoeq khav-eu tsir laer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, uqshoe ardanq baelar ngae aer-eu jeq-aer, tsir heu nar, har ngeur-eu har ghaq-anr bae shaevdav naeq-awr shaevlaef naeq-eu toeqlaef naeq-eu maqngeur ya. Tif, Miqyaer-euq gharduq dawq ngaeqdan-eu. Nyiq, pirma bigeuf ler-eu tsaqtsov-eu. Smr, sanqpaq bigeuf ler-eu tsaqtsov-eu. Jarlif-euq yawoer duq-anr aer ler-eu nar, heu smr ghaq-anr, heu smr jeq-anr, heu smr maf-anr bae, heu smq mr-anr bae taef-aer-eu tsaqtsov naeq gharduq, arpoeq khav-eu tsir yawsaw heu nae tsir laef naeq-eu taef mae. Khoermirnae, pirma huiqdzaeq dzaeq ghaq bigeuf ler gharduq Morseq nae Aqloq-anr tsir tsovnaeq-eu, heu arbar heubar mawrlar-eu nga lawr. Khoermirnae-euq arbar heubar ciqcaev-awr nae aertaq-euq Jarlif heudeuq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka lef-eu, aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr bae yoerlaef le-euq arpoeq khav-eu tsir-anr dur-eu mae. Khoermirnae, uqduq-anr nae yoer, shaevdav-anr nae bi yoerka lef nar, maeqmanq-anr keuvni yoerdav-awr paerkhanq lanrbav yoerka lef-awr, aqyawf-anr bae yoerlaef le-euq heu aqjeq la? Uqduq-anr nae yoerka nar mawrdo dovlan ni yoerlaef jir-eu mirnae, uqduq-anr taef-aer aq-eu maqngeur, uqduq tsavkhanr taef-aer aqler-eu maqngeur, naqpaf-anr naqbawr-anr taef-aer aqler maqngeur. Aerkhawf ni mawrdo dovlan ni bi aq ir-eu, uqduq-anr nae ardanq bae ghaq mawrdo dovlan-anr keuvni bi aq ir-eu gar heulof-aer dur-eu arbar heubar ciqcaev-awr nae, arpoeq khav-eu tsir nar, haeq heulof-aer tsaqtsov gar zmq-eu lof-aer durni, arpoeq khav-eu tsir nar, poeq-eu tsawrhaq-anr taef-aer zmq-eu mae laer heulof-aer arbar heu mawrlar-eu nga lawr. Khoermirnae-euq, iqnan jan-eu tsawrhaq deuq nar, arpoeq khav-eu tsir-anr bae dur-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf le. Iqnan nawr hawr nae ngar heu, Yeqsur Kali-anr janlar-euq tsawrhaq nar, arpoeq khav-eu tsir lof-aer dur mae. Teumirnae-euq, jan-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq maeqbawq gm-euq nar, nawr hawr nae ngar tsir pyeuf-eu mirnae, aqjox-aer ghae-eu tsir bipyeuf le. Baeflaf shaw-eu tsir nawr hawr nae ngar pyeufluf te laq? Maqngeur nar, tsir pyeuf gar nae baeflaf doer-eu tsir pyeufluf te laq? Yawsaw-euq tsir pyeuf laq? Maqngeur nar, yawbof-eu tsir pyeufluf te laq? Nawr yawsaw-euq tsir pyeufluf nar, maeqbawq gm-awr nae yawsaw-eu jeq-euq yawsaf heudov lar-awr, nuideuq nawr ha ir ha lar gar, nawr ircuf yawsaw, maqngeur nar tsir yawsaw aqjeq-eu tsir aqjox jov ghae-eu laefnuf te laer aqdui-anr heulof-aer narhaq lar mae lawr. Aerkhawf ni-aq, nawr yawdoer-euq yawbof baeflaf-eu tsir heulof ghae-eu aermawf nar daefjeq daefkawv maqngeur nar, aqdui ircuf maqdzuif ni smq nan oeq nan tiqjaw jawr nae can haw sher. Baeflaf shaw-a laq maqngeur nar baeflaf doer-a laq? Khoerlof-aer durni-euq aqdui-euq daefzir heu jir ni lawr yawsaw hawr nae aer-euq yawdoer yawbof, yawsaw maqsaw-eu tsir heulof-aer aqdui daefzir jir heulof pyeufluf nya, heulof-aer pyeufluf nya lawr. Aqduimaf mawrdo yawbof baeflaf, ircuf maqdzuif-eu yawsaf baeflaf, aqjox ghae khawf nae arma yawsaf heu baeflaf nar, aqdui-euq dawqpae nuideuq jawrmawf mae lor. Tiqghaq maqjawr mawf-a. Maqngeur nar nawq-euq dawqpae ircuf maqdzeuq-eu tiqjawr maqdzeuq ni jawr-eu tsawrhaq nawq dawqpae jawrlar nar nawr jawr mawf mya laq? Aqdui-euq daefzir jir ni heulof dur-eu mae. Khoermirnae-euq aqdui-euq daefzir heu yawshawr bishawr-eu maqma ni nawr hawr nae ngar daefzir yawshawr pyeufluf ma lor. Maqngeur nar, yawshawr ghawq pyeuf ngae pov pyeuf, yawbuf-eu yawsaf baeflaf ngae pov baeflaf, maqngeur nar aqjox baeflaf le. Aqjox ghae-eu tsir pyeufluf te. Khoermirnae-euq nuima tiqsiq gm-eu guiqlanq heu nar, guiqlanq-eu garma pandanr naeq mawf, guiqlanq-eu garma pandanr mae laer mawf le. Aqjox-aer nga, ardanq bae-eu jeq nar, nuima saflar tsawqpav-anr ghaq baq ir-euq gar lavsav nya-eu mae. Nawq-euq daefzir ngaq daefzir heu nawr daefzir yawshawr pyeuf nar, nawq-euq zawqjir-anr lafkhoer, nawq-euq armaf armur-eu lafkhoer, yawqghaq navluf byan-awr nae, yawqghaq navluf nuima yawmuiq, nuinoeq nuidur yawmuiq taef jawr mq nga. Nuima-anr bi lavnar taq-awr, nuima-anr dawqdoer bingaeq taq-awr, nuima tsawqpav-eu, nuima maqnav bawqbawq-aer ghawqmyani jawrluf-a. Tsawrhaq smr ghaq, tsawrhaq oeq ghaq gmler-euq nar, nuinoeq yawmuiq nuima yawmuiq taef jawr mq nga. Maqnav nav-eu tsawrhaq jawr, nuima nargawr baw-eu tsawrhaq jawr. Nuima nargawr mawr-eu nar, aqduimaf mawq-awr jav ghaq javlur lavsav ir nae lavsav taq heugar aer maqngeur de. Dawq bingaeq doer taq-euq, bi janr doer taq-euq, bi lav doer taq-euq, nuima-euq lafkhoer bi lavnar taq-euq. Khoermirnae heulof ghae tsawrhaq taef keuq mirnae, aerkhawf ni-aq, nawq-eu daefzir ngaq daefzir yawshawr ngeur lawq nar, maeqbawq gm-eu jeq heu jav-euq ngeur lawq nar, nuima tsawqpav taq-eu gar, nuima nargawr baw-eu gar lavsav nya-eu jeq pyeuf mae. Nawr maqaer ngar maqkaq, nawq-eu daefzir ngaq daefzir heu yawshawr nar, ngaeqghae-awr nuima tsawqpav taq-eu gar lavsav nya. Khoermirnae nawq-eu daefzir ngaq daefzir heulof pyeufluf ma lor. Aqdui-euq zawqjir-anr heulof pyeufluf ma laq? Nawq-eu daefzir yawshawr nar, nawq-euq zawqjir lafkhoer nuima nar jeq nawr lavsav nya mae. Nawq-eu daefzir yawshawr nar, nawq-euq Kalizaq armaf armur naeq-aer jawr-eu deuq-anr bae, nawr nuima tsawqpav taq-eu gar, nuima lavnar taq-eu gar lavsav nya-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq daefzir yawshawr nar, nawq-euq jawrduq paertsanr jawr nae nawq-euq gar mrcawq-anr bae, daefzir yawshawr-eu mirnae heu nae lavsav naeq nya-eu mae. Nawr hawr nae ngar jan ma lor. Khoermirnae-euq maeqbawq gm-eu jeq-aq, nuima tiqsiq-anr taf-eu jeq-aq, guiqlanq-eu garma heugar deuq pyeuf-a. Tsawrhaqzaq aqjeq mirnae muir-eu, khaeq-eu, lavnar-eu, lavcawv jeq jav la? Nuima-anr lavcawv taq-euq mirnae, nuima-anr lavnar taq-euq mirnae, nuima bi tsawqpav taq-euq mirnae, iqnan nawr hawr nae ngar tsir yawshawr pyeuf lof-aer durni, tiqghaq nuima-anr tiqghaq lavsav geuf-awq laer heulof-aer aernaeq mawf jeq pyeuf mya de. Nyiq jeq tiqjeq, nuima tiqsiq-anr gm-eu nuima tiqsiq taf nar, guiqlanq-eu garma aqjox pyeuf la? Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-eu ghaqkhav-eu mae. Nuima tiqsiq-anr maqgm nar, guiqlanq jir maqshar mawf. Guiqlanq maqshar taf mawf maqngeur, myavpyawq navmaer jir maqmawr dzoer nar, tiqghaq-euq myavpyawq-anr tiqghaq jir maqhaw cawq nar, khoermirnae nawq-euq jawrduq ngaq-euq jawrduq-anr bae guiqlanq shar-eu ghaqkhav mae laq? Miqyaer-anr jaceuq-eu ghaqkhav mae laq? Miqyaer-anr jaceuq-eu guiqlanq shar taf-eu baoq anr mae laq? Aqpyar maqjav-eu mirnae, maeqbawq maqgm-eu mirnae, nar heulof-aer maqghae-euq nar, Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq garma aqgeu deuq nae oe nmr. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq laer aer jeq teu-aq, jabuiq ni tiqpov taef-aer mq khoertav nae gale-eu maqngeur-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq garma aqgeu deuq nae yapanq dan, nawq-anr nae ngaq-anr nae, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir nae, nawq-euq nuima ngaq-euq nuima-anr nae. Khoermirnae aqdui-euq daefzir heu nuima yawshawr, aqdui-euq daefzir heu yawshawr jeq pyeuf-eu tsir pyeuf-eu lof-aer dur-eu mirnae, nawq-euq jawrduq-anr, ngaq-euq jawrduq-anr, aqdui-euq jawrduq-anr bae, aqjox-aer Miqyaer-euq yawshawr heu aqdui daefzir-anr heu yawshawr byadov naeq nya nmr, yawshawr bipyeuf nmr. Khoermirnae-euq nawr hawr nae ngar yawshawr pyeuf-eu heu, marmarni Miqyaer-euq guiqlanq garma pyeuf-eu ghaq pyeuf ma lor. Nawq-euq dawqpae jawr ngae, aqcawq jawrmawf mae laq? Maqjawr mawf-a laq? Maqngeur nar nawq-euq daefzir heu aqcawq jawr paq-aer, ghoer paq-aer, gaq paq-aer ghae-eu maqngeur. Heughaq maqjawr lawnmr-aq tsaq mae laer nawq-euq daefzir ngaq daefzir heulof pyeufluf-ir laq? Nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heu yawshawr pyeuf-eu laq? Yawbuf baeflaf-eu ghaq pyeuf-ir laq? Aqgeu ghaq pyeuf le? Nawr hawr nae ngar iqnan yawqha-anr haqsiq nya-eu mae. Nawr yawshawr pyeuf nar, nawq naeq-aer aqcawq dawqpae jawrmawf. Aqcawq nawq naeq-aer dawqja ja cawq mawf, uir law haq law jawrmawf. Aerkhawf ni nawq naeq-aer tiqghaq-iq maqjawr nanr nar, tiqghaq-iq maqngaeq cawq nanr nar, tiqghaq-iq maqngaeq ghae nanr nar khoer-aq, yawshawr maqpar ngeur nga lawr, yawbuf ghaq pyeuf mae. Khoermirnae-euq nawr hawr nae ngar tsir yawshawr Miqyaer nae aqdui-anr Miqyaer-euq zaq bigeuf-eu laer, heulof-aer aqdui-anr bae aer-euq kakhof naeqlaf-eu marmarni nar yawshawr pyeuf paq ghae-eu. Aerkhawf ni ghawqmya pov aqduimaf daefzir dawq ngaeq dawqtmr maqnya-eu mirnae, maqshar noeq-eu mirnae, dzardziv maqdziv-eu mirnae, daef nuima-anr nae har ngaeq mawf-eu jeq, har noeqdov lar jeq ngaeq-eu mirnae tiqghaq dawqpae maqjawr mawf. Heulof ghae nar, Nawr hawr nae ngar daefzir yawshawr maqpar ngeur mae de. Daefzir yawbuf baeflaf-eu shawr-eu maqngeur, baeflaf doer-eu tsir aqdui pyeufluf ghardur mae. Smr jeq tiqjeq, guiqlanq-anr garma pyeuf-eu mae. Maeqbawq gm dzaeqlar-eu mae laer heulof-aer aer le. Nawr hawr nae ngar yawshawr pyeuf-eu guiqlanq garma pyeuf nar, ngeur dzaeq-aer maqtsaq ler jir yar. Dawqtawvluf 10 ghaq jawr nar 10 ghaq nuinoeq jav, oeq ghaq ngaq ghaq jawr nar oeq ghaq ngaq ghaq nuinoeq jav. Aqjeq mirnae, tiqma tiqda-anr nae baw-euq zaq tiq ghaq tirghaq maqnoeq dur nya. Nuinoeq nuidur maqdur ler-a. Khoer-eu aqduimaf tiq ghaq tiqgar nae uiqle bymr le-awr jawr-eu heu aqjox-aer janr nae nuinoeq bi dur ler nmr maqdur ler nya. Aer-eu khawf ni-aq, nawr hawr nae ngar tiq ghaq tiqghaq tsir yawshawr pyeuf-awr nae ngaeqghae-eu ghoer-eu gaq jeq byan-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq cawba-eu cawdaeq cawtov jav-eu mirnae, heulof-aer jawr-euq nar ngeur dzaeq-aer maeqbawq gm dzaeqlar-eu mae. Khoermirnae arpyar daqtaq-awr can davlef ma laer khoer ngeur dzaeq-aer le dav nya-eu mae. Maernmr deuq-or, nawq-euq jawrduq paertsanr maqma ni maeqbawq gm dzaeqlar-eu mae laq? Maqngeur nar yawpyav yawshar-aer hardaef mawf-eu nawr nawr daef ngar ngar daef laer heulof-aer jawrluf laq? Heulof ghae nar yalavsav-eu jeq pyeuf mae de. Heulof ghae nar aqcawq-anr nae ardanq taqbae, nawq-anr nae ngaq-anr nae yawqha-anr nae ardanq bae khar-eu laer heulof-aer kurcawq mawf jeq pyeuf mya. Oeq jeq tiqjeq, guiqlanq garma aqjox pyeuf laq? Kali-euq armur huiqdzaeq lar-eu mae. Kalizaq-eu armaf armur maqngeur nar, nawq-euq zawqjir tsawrhaq lanqlar-awr myaqlar-eu taef-aer maqngeur, nuima paw-eu armaf armur, nuima-euq nuinoeq nuidur, nuima-euq maeqbawq heu gm dzaeqlar-awr zif dzaeqlar-eu mae. Khoermirnae tsawrhaq lanqlar-eu maqlanqlar navmaqtser-aq, nuima heu maeqbawq gm dzaeqlar-eu, nuima heu tiq ghaq tirghaq siqnya dzaeqlar-eu, nuima heu tiq ghaq tirghaq taqcoer dzaeqlar-eu, nawq-euq zawqjir-anr maqkaq, nawq-euq jawrduq paertsanr maqkaq, nawq-euq Kalizaq armur maqkaq, aqgeu deuq-anr khawf ni-a aer ma. Heulof-aer ghae-euq nar, armaf armur heu nuima zif dzaeqlar-eu. Teumirnae-euq nawq-euq jawrduq paertsanr heu, nawq-euq nuima gm-eu jeq heu arnavni byanluf ta. Marmar ni guiqlanq-anr garma pyeufluf mae laq? Aqcawq-anr maqhaw-ir, yawqha-anr hawkhof lar-awr nae, aqdui-euq daefzir heu, Kalizaq armaf armur maqngeur nar, Aqkaqzaq-euq armaf armur maqngeur nar, yawqha-euq zawqjir huiqlar manrlar ni tsir yawsaw pyeufluf-eu laq? Maqngeur nar, baeflaf-eu tsir pyeufluf-eu laq? Aqduimaf yawjawr navluf heulof sharnoeq par ghae-eu heu-aq, aqjeq mirnae nawq-euq nuima ngaq-euq nuikhanr maqngeur, Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq jeq baqdanae. Khoermirnae-euq nuima gm-eu jeq nar, guiqlanq-eu garma pandanr naeq-eu mae. Nawq-euq jawrduq-anr ngaq-euq jawrduq-anr nuima heu gm nar, maqtsaevler-eu Miqyaer-euq guiqlanq pandanr naeq-a. Aqjeq mirnae, aqloq-euq daefzir-anr, aqloq-euq uqduq-anr nae tsir yoerka lof-aer durni, doe doe-aer aqyawf mawrdo dovlanq ni tsir aqler-eu jeq durni, aqdui-euq daefzir jir ni maeqbawq gm jeq nya-euq nar, guiqlanq heulof-aer pyeuf-eu mae. Tiqkanr taef-aer maqngeur, tiqghaq-anr taef-aer maqngeur, doe doe-aer yawqgar navluf guiqlanq pyeuf-ir nya-eu mae. Khoermirnae, heulof-aer guiqlanq doe doe-aer pyeufnaeq-ir nyani gharduq nawr hawr nae ngar maeqbawq yagm lar-eu mae, maernmr deuq-or. Khoermirnae heu nar nyiq jeq tiqjeq, smr jeq tiqjeq nar, nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq-aq, maqngeur nar nuima tiqsiq taef-aer gm-eu jeq-aq, guiqlanq pyeuf-eu mae de. Aqgeu deuq-anr uqshoe nar guiqlanq garma pandanr naeq-eu garma aerqnymr pov nar, guiqlanq-eu pyeuf-eu mae laer aermawf le. Khoermirnae guiqlanq pyeuf-eu tiv-anr aerler-euq nar, nawr hawr nae ngar aqjox-aer aqgeu tiv-anr guiqlanq pyeufluf te. Nawq-euq jawrduq-anr nawq-anr bijawr-eu khoer-aq, yawqjawr navluf aer-eu jeq, nawr khoergar deuq-anr jawr-eu khoer-aq, Miqyaer nawq-anr heugar jawr-eu khoer tsaq nga laer, heugar deuq-anr jawr-eu guiqlanq pyeuf nga laer khawmawr-eu mirnae nawq-anr ngaq-anr heugar bijawr-eu mae. Nawq-anr heugar nyaef dzur taq-anr heugar nyaef dzur tar bijawr ghae nuima nyir jeq maqloq-a. Tiq ghaq tirghaq nuima nyir jeq maqloq ya. Nawq-anr heugar bijawr, ngaq-anr heugar bijawr-eu ghaq, aqgeu deuq-anr jawr nae guiqlanq pyeuf-awr nae, aer-euq aqgeu deuq-anr jawr nae-euq tsaq duidui ngar laer Miqyaer khawmawr taq mir heugar bijawr-eu jeq pyeuf mae. Nawr heugar jawr nar heugar guiqlanq pyeuf. Khoermirnae smq kawv tiqkawv deuvzaq smr-anr bae aqjox paer aer nga, Kheqlaqmuq gawqjawq-anr ga-eu ceuq jeq. Kheqlaqmuq gawqjawq-anr ga-eu ceuq. Khoermirnae nawr hawr nae ngar uqshoe aer jae, Jarlif lafkhoer aer-eu Kheqlaqmuq gawqjawq-anr bae ga-eu ceuq heu, aqgeu deuq-anr ga gar aer la? Yeqlursaqlaeq meuq-anr ga gar aer maqngeur. Maqngeur nar, yawqkhanq yawq-anr yawqmir yawq-anr ga gar aer ceuq maqngeur. Teumirnae Kheqlaqmuq-anr ga-eu ceuq khoer-aq, iqnan nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir pyeuf-eu ma. Nawr taq-iq mirkhanq-anr ga-eu ceuq pyeuf nar taq-iq mirkhanq-anr jawr-awq. Ma mirkhanq-anr ga-eu ceuq pyeuf nar ma mirkhanq-anr jawr-eu ghaq pyeuf. Aqgeu deuq-anr lafbui meuq-anr jawr nar lafbui meuq-anr, laf-awq mirkhanq jawr nar laf-awq mirkhanq-anr, aqgeu deuq-anr par jawr-eu ngeur lawnmr-aq, aqjeq mirkhanq jawr lawnmr-aq, ngaq lof-aer ngar khawf nae taq-iq mirkhanq-anr jawr-euq nar, taq-iq mirkhanq-anr ga-eu ceuq pyeuf. Kheqlaqmuq-eu gawqjawq-anr ga-eu ceuq nymr pov nar, taq-iq mirkhanq-anr ga-eu ceuq. Haeq heulof-aer par-awr nae aqdui jawrduq-anr yawqha-anr yawqha noeqmawr lar sher, noeqmar lar sher. Heulof ghae-eu nar, nawr jawrgar nawr nuikhanr shir-awr nae, nawr jawrgar jawr nae guiqlanq pyeuf gar nawr nuikhanr shir-eu mae. Deuvzaq smr aer-eu, Kheqlaqmo gawqjawq-anr gaq-euq ceuq zir-euq gawqdur khoertav gaqle-eu gar dur-eu mae. Khoerlof-aer daef taf jawr taf-eu jeq khoertav mqmaq maqbyav zarzir zif-eu guiqlanq yawdzanr Sanqpaq Miqyaer bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer ngaeq nuir ghaq-euq, aer nuir ghaq-euq ngaeqdzae dzae-eu dawq maqnga. Aerkhawf ni-aq, Sanqpaq Miqyaer bif ma laer sarjax dzaq-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae-euq nawr ngar aqkaqzaq pyeuf-eu heu, taq mirkhanq jawr nar taq mirkhanq, ma mirkhanq jawr nar ma mirkhanq, aqdui jawrduq paertsanr noeqpoeq-awr, aqdui heugar jawr heu Miqyaer heu-anr bijawr-eu mirnae, guiqlanq bipyeuf gharduq mir-a laer noeqpoeq nar, heulof-aer daef taf jawr taf-euq nar, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu guiqlanq yawdzanr Sanqpaq Miqyaer bif ma laer aer-eu mae. Maernmr deuq-or, nawq-euq jawrduq-anr bae, ngaq-euq jawrduq-anr bae, aqdui-euq jawrduq-anr bae, aqgeu deuq-anr jawrluf te. Nawr hawr nae ngar noeqpoeq-awr, daefpoeq-awr maeqbawq gmq heu byan-euq nar, guiqlanq pyeuf nya-eu gar dur mae. Khoermirnae-euq, nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq nar guiqlanq pyeuf-eu mae laer aer-eu khoer, aqgeu deuq-anr nae aer guiqlanq pyeuf la. Iqnan nawq-anr hawr nae ngar, nawq-euq jawrduq-anr, ngaq-euq jawrduq aqgar irkeuv larkeuv lawnmr khawf ni-a, Miqyaer nae aqdui-anr tserdov-awr Miqyaer-euq zaqler bipyeuf heu, daefzir yawshaw pyeuf-eu mirnae, ardanq bae-eu jeq nar yawqghaq navluf-eu zawqjir-euq lafkhoer guiqlanq pyeuf-eu mae. Iqnan nawr Miqyaer-anr siqduq-awr Miqyaer-anr janduq ngeur law nar, nawq-euq zawqjir nawr guiqlanq pyeuf nae. Ghawqmya pov ngaq-euq zawqjir Yeqsur Kali-anr maqsiq nya ler. Ghawqmya pov ngar taef-aer-euq Miqyaer-anr siqnya-awr nae Kalizaq ardanq bae-eu ghaq, Yeqsur Kali-anr jandanq bae-eu ghaq mirnae ghaq ba-eu jeq jav-eu mae. Aerkhawf ni-aq, saflar pawdzer dzaq-anr nae maqngeur, shiqshaq jir pawnae, nuima pawdzer dzaq-anr nae ghaq bif cawdaeq cawtov mr ghoer-eu gaq jeq byan aqjeq janr heulof ghae-eu gar nae, ardanq bae-awr nae, nawq-euq zawqjir-anr ghoer-eu gaq-awr nae zanqler paq-aer ghae arbar heu bimawr lar-eu mirnae, arsaq saqler ngae-a. Yeqsur Kali-anr nawq nae jan khoer arpoeq khav-eu jeq pyeuf mae. Ngaq nae-euq jan khoer arpoeq khav-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae nawr hawr nae ngar siqduq nya-eu mirnae, nawr hawr nae ngar Miqyaer lafkhoer heulof-aer siqduq-eu mirnae, daefzir khoer aqgeu deuq par jawr lawnmr-aq ceuq gar-eu aqduimaf ceuq tiqjuif pyeuf-eu khawf ni-aq, ceuq khoer guiqlanq pyeuf nya-eu mae. Teumirnae nawr jawr nae nawr mrluf-eu nawr pyeufluf jeq-anr ghaq taqba. Heulof-aer ghae-eu mirnae nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir yawshaw mirnae-euq yawqha-euq zawqjir-anr nae ardanq bae-awr nae guiqlanq pyeuf naeq nya-eu. Nawr heulof pyeuf naeq nya ma lor. Ngar khawf ni-aq, ngaq-euq daefzir khawf ni-aq, ardanq baelar nga nae yawqghaq navluf Yeqsur Kali-anr siqnya-eu maqngeur ya. Ngar ardanq bae ghaq pyeuf-awr Yeqsur Kali-anr bae siqnya lar-awr nae, zawqjir-euq lafkhoer heulof-aer-euq guiqlanq pyeuf-awr nae yawqpaw dzerdzaq-anr navluf daefjeq daefkawv pawnae maqaer, aqcawq aerhar paq-anr maqza ni, yawqha pyaq-eu maernmr aqma aqda nuikhanr shir paq-aer ghae-eu gar nae ardanq bae-eu ma. Ngaeqjeq ngaeqkawv tiqghaq tirghaq nuima narlar paq-aer maqngaeq ni, aryamq zmq-anr arlawr arlawr lavsav geuf-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq heu arlawr arlawr ngaeqnaeq tsovnaeq-awr maeqnaeq-eu aernaeq-eu lawqmur, guiqlanq shar gar nae ardanq baenaeq baenaeq-aer heulof ghae-eu gar nae, zawqjir lafkhoer hawmawr hawmawr-aer arnan arnan-aer Yeqsur Kali-anr heulof-aer janlar hageuf lar-eu taef mae. Khoermirnae-euq nawr yawqha-euq zawqjir-anr heulof-aer guiqlanq pyeufnaeq nya-eu nar, nawq-euq zawqjir ngaq-euq zawqjir heu maeqbawq gmlar-awr nae ghaqkhav lar-euq nar, ceuq tiqjuif tiqjuif-aer ga-eu heu, lawrgawv arcir cuiv tanqmaer bawlar-euq gar dur-eu mae. Lawrgawv tanqmaer bawlar-euq lof dur-eu mae. Teumirnae zawqjir-euq Kalizaq lafkhoer zawqjir heu ghaqkhav-euq nar, zawqjir Kali-euq armur-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu mae. Iqnan nawq-euq armur heu, nawq-euq zawqjir heu ghaqkhav-euq nar, nawq-euq pu-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. Nawq-euq pu-anr, nawq-euq jawrduq-anr, nawq-euq nawq pyaq-eu zawqjir, ngaq pyaq-eu zawqjir, aqdui-euq zawqjir taef par jawr ngeur lawnmr-aq, zawqjir lafkhoer guiqlanq, Yeqsur Kali-anr jan-awr ghaqkhav-eu mirnae, aqgeu paw khawf nae tiqpaw dzerdzaq-anr nae guiqlanq pyeufnaeq nya-eu tiv-anr javlar. Aqjox-aer guiqlanq maqpyeufnaeq nya. Pulan siq-eu lafkhoer nawr Yeqsur Kali-anr janlar-awr, nawq-euq zawqjir Kalizaq pyeuflar-eu nar, Miqyaer-anr siqnya larni, aqkaqzaq pulan siq heu Miqyaer-anr siqnya larni gharduq baoq heu za-euq nga heu, lawrgawv tanqmaer paefle-euq ghardur nga heu. Khoermirnae, aqdui-euq zawqjir nae ardanq bae-euq nar, tiqnan pulan siq-anr Kalizaq geuflar nyani heu-aq, paqmaq baw yawduq bawlar-euq nga. Khoermirnae, nawq-euq daefzir heu nawr yawshaef pyeuf-awq. Nawq-euq daefzir heu guiqlanq pyeuf-awq. Khoerlof-aer dur ngeur law nar, zawqjir lafkhoer ghaqkhav-eu mae. Khoermirnae smr jeq tiqjeq, nawq-euq zawqjir pulan siq-anr Kalizaq armur ghaqkhav-euq nar, Kalizaq armur maqngeur nar, nawq-euq pu, nawq-euq jawrduq paertsanr heu mirkhanq yawqcoer navluf-anr bae guiqlanq pyeufnaeq nya-eu. Khoermirnae-euq aqdui-euq tiqghaq-anr nae ardanq bae-euq heu ceuq tiqjuif ga ghardur ni, ceuq ga-eu heu zawqjir lafkhoer baoq javlar, Kalizaq-anr Yeqsur Kali-anr siqnya lar, maeqbawq gm ghaqkhav lar ghoer-eu gaq jeq byanlar-euq nar, lawrgawv tanqmaer paefle lof durni, heulof ghae-euq nar, Kalizaq armaf armur-anr bae ghaqkhav-awr nae, Kalizaq armaf armur lafkhoer ghaqkhav lar-awr nae, pu-anr keuvni, mirkhanq doeni guiqlanq pyeufnaeq nya-eu. Khoermirnae-euq maqngeur nya lor. Jaceuq sanqbof 133 yawzaq 3 aer-eu jeq-aer, Heqlaqmoq gawqjawq-anr bae ceuq gaq heu gaq gar gaq-euq nar, lawrgawv tanqmaer pyeuf-awr, lawrgawv yoerle-awr nae Irsaqleqlav-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf lawrgawv heugawr ghoe-awr nae daefnya jawr nya-eu. Iqnan nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir heulof-aer ghae-eu nar, ceuq tiqdeuq taef-aer nawr hawr nae ngar khawf nae ceuq tiqdeuq taef ma. Aqgeu deuq-anr par jawr ngeur lawq ni-a. Aerkhawf ni maeqbawq gm nar, ceuq heu tiqdeuq sar tiqdeuq maeqbawq gm gm-aer gui-eu gaq jeq teuler teuler-aer arpyar tiqkawv lof jav nar mrpyeuf sharpyeuf nya khoer-aq, zawqjir-anr ghaqkhav lar, Kalizaq armaf armur ghaqkhav lar, maqngeur nar jawrduq paertsanr pu ghaqkhav lar-euq nar, mirkhanq doeni Yeqsur Kali-anr siqnya tsawrhaq myaqlar. Iqnan nawr hawr nae ngar heulof-aer maeqbawq gmluf ma lor. Heulof-aer ghae ngeur lawq nar, nawr hawr nae ngar ceuq heu tiqdeuq sar tiqdeuq pyeuf-eu mirnae, maeqbawq heulof-aer ghawqnavni ghawqloeni ghawqmyani gmlar-euq nar, lawrgawv tanqmaer paef-ir-awr, lawrgawv gawvma pyeuf-awr nae, mirkhanq-anr zaq, lawrgawv heugawr ghoe-awr nae daefnya lof durni, aqdui-euq baqda mirnae, aqdui maeqbawq gm-eu mirnae, mirkhanq zaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr, Yeqsur Kali-euq kakhof jeq za-eu heu arnavni guiqlanq pyeuf nga. Maernmr deuq-or, iqnan nawr jawrgar, ngar jawrgar, hawkhof lar sher, aqdui-anr hawkhof lar sher. Aqdui maeqbawq gm nar, aqdui-euq daefzir, aqdui-euq zawqjir, aqdui-euq baqmaf baqmur, aqduimaf-euq armaf armur nae maqngeur nar, aqduimaf-euq aqkaqzaq-euq lafkhoer aqjox-aer janr nae, Yeqsur Kali-euq kakhof jeq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq heu bibyan-ir paq nga, bigaq doe-ir paq nga, bisiqnya-ir paq nga. Iqnan nawq-anr hawr nae ngaq nar danqbae, baqmaf purjeq-aer khoerjeq nar danqbae maqngeur. Iqnan nawr hawr nae ceuq tiqdeuq pyeuf, ngar ceuq tiqdeuq pyeuf nar, ceuq heu tiqdeuq sar tiqdeuq ga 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 ga-aer ga aq-eu nar, aqduimaf maeqbawq gm lar-euq nar lawrgawv pyeuf-ir lof dur mae. Khoermirnae nawr hawr nae ngar aqgeu deuq-anr par jawr ngeur lawnmr-aq, aqgeu deuq jawr aqkaqzaq par ngeur lawnmr-aq khawf ni-a, iqnan nawr hawr nae ngar ceuq tiqdeuq pyeuf-eu mae laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Maernmr deuq-or, iqnan nawr ceuq tiqdeuq pyeuf-awr ngar ceuq tiqdeuq pyeuf-eu heu yawsaw pyeuf-eu la? Maqngeur nar, baeflaf-eu yawsaw pyeuf-eu la? Nawr hawr nae ngar heulof-aer sharnoeq sharsawr hawr nae aqduimaf Miqyaer lafkhoer daef davlef kar-eu. Yawrhaq sanqbof deuvma 17 deuvzaq 21-anr aqjox-aer nga. Aqyawfmaf dawqtawvluf nuima tiqsiq taef-aer tafnya larni ngar guiqlanq shar-eu ma. Aqda-or, ngaq-euq lafkhoer nawr jawr-awr, nawq-euq lafkhoer ngar jawr-eu lof-aer, aqyawfmaf arnyaf dazaq lafkhoer jawrluf-ur. Nawq nae ngaq-anr khaerghae-euq lef-euq mae laer mirtsaqzaq deuq-anr janlarni, aqyawfmaf nuima tiqsiq taef-aer tafluf-ur. Khoermirnae aqpyar heu nar, dawqtawvluf aqduimaf Miqyaer-euq lafkhoer nuima tiqsiq-anr gu-awq. Yeqsur Kali hawr nae Aqda Miqyaer nuima gu-ir-aer, aqduimaf jir heulof-aer nuima tiqsiq-anr gu nar, Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr ciqpi-eu arpyar khoer mq, nawr ngar siqduq mirnae maeqbawq heulof-aer gm nya-eu mae de. Khoermirnae maeqbawq gm-eu jeq nar, nawr hawr nae ngar arpyar tiqkawv lof jav. Nuima tiqsiq-anr taf jeq nar, nawr hawr nae ngaq-anr gaq-awr kakhof naeqlaf-eu mirnae, tiqjeq maqnoeq dov nya nar, heugar Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq-anr hawkhof-ir-awr aqdui aqkaqzaq nuima taf-awr, nuima gu-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq pyeuf kar-eu. Nawq-euq daefzir nae ceuq pyeuf. Nawr ceuq pyeuf nar, nawq-euq zawqjir-anr bae maeqbawq gm ghaqkhav lar-awr, nawq-euq Kalizaq armaf armur, nawq-euq pu-anr, nawq-euq jawrduq paertsanr heulof ghaqkhav lar-eu nar, aqkaqzaq doe doe-aer nawr hawr nae ngar guiqlanq pyeuf naeq nya mae. Nawr hawr nae ngar kakhof jeq za-eu lof-aer, aqduimaf aqkaqzaq Miqyaer dawqkawq maqgaq ni, maqgaq doe-ir maqgaq keuv-ir ni jawrganq jawrtuiv jawrcu-a siq. Khoerlof-aer dur ngeur lawq nar, nawr tiqghaq ceuq tiqdeuq pyeuf-awr, nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir nae guiqlanq pyeufnaeq-awr nae, Miqyaer-euq kakhof jeq bi gaq doe-ir lawr. Khoermirnae nuima tiqsiq taef-aer gm-eu guiqlanq aqgeu jeq la? Tif laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Nawq-euq jawrduq-anr nuima tiqsiq taef-aer gm-eu jeq jav-eu nar, laqkhaq caer jeq yawqjawr navluf maqtsaevler ni jav-eu mae. Nuima tiqsiq taef-aer gm-euq nar guiqlanq aqgeu jeq la? Nyiq jeq tiqjeq nar, guiqlanq-eu garma pandanr naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr hawr nae ngar ghoer-eu gaq jeq maqbyan, maeqbawq gm-eu jeq maqjav-eu nar, Miqyaer-euq guiqlanq garma maqdanr-ir-a. Miqyaer guiqlanq garma tiqjeq ghae nae maqpan danr naeqlaf. Guiqlanq garma bi danr lar mawf nar, nawr hawr nae ngar maeqbawq gm-eu jeq yabi jav-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuima tiqsiq-anr taef-aer taf-eu guiqlanq nar, aqgeu jeq nga laer-eu nar, guiqlanq pyeufnaeq-eu mae. Nuima tiqsiq-anr taef-aer gm-eu jeq-eu guiqlanq, aqduimaf guiqlanq ya pyeufnaeq-a. Khoermirnae, nawr nuima tiqsiq taef-aer maqgm nya-awr nae maqgawf ler nya-euq nar, guiqlanq heu maqpan danr naeq uqtaf guiqlanq jir maqpyeuf naeq nya. Khoermirnae, aqduimaf aqkaqzaq deuq-or, kurcawq mawf mir-a, aernoeq kurnoeq mawf mir-a. Iqnan nawq-anr ngaq-anr nae ardanq bae-awr nae, aqkaqzaq doe doe-aer, doe doe gha gha-aer, Taiq mirkhanq jawr-eu, Manq mirkhanq jawr-eu, Laqoq mirkhanq, Vietnam mirkhanq, laqbui meuq-anr maqngeur nar, aqgeu mirkhanq-anr jawr-eu khawf ni-a, aqduimaf aqkaqzaq heu guiqlanq pyeufnaeq-awq. Haghae nya gar nae laejae-awr nae guiqlanq pyeufnaeq-awq. Heulof ghae ngeur law nar, Miqyaer nae-euq nawq-anr ngaq-anr bae ceuq tiqjuif bipyeuf-eu heu, aqduimaf lawrgawv tanqmaer bi paef-ir-awr nae lawrgawv pyeuf-ir-eu tiq-anr keuvni nawr ngar mrluf mae. Nawr ngar maeqbawq gur-awr nae guiqlanq pyeuf nya-eu tiv-anr heu tiv-anr keuvle nar, iqnan nawr khawr nae ngar tsir yawsaw lof-aer dur-eu mae. Baeflav doer-eu tsir maqngeur, yawbof baeflaf-eu tsir maqngeur, saw heu ni ghae-eu aqgeu deuq-anr irkeuv larkeuv ghawq nae-aq, aqcawq nawq-anr ghoer law gaq law-aer, uir law haq law-aer, nawq nae cawqcawq mawf, nawq nae aer-euq ghoer-eu gaq lafkhoer jawr mawf, nawq nae ngaeqcawq tmrcawq mawf, saw keuv ni ghae-eu nawq nae cawqcawq mawf heu nar, Yeqsur Kali-euq aqduimaf-euq daefzir-anr khavbaev ciqpi naeq khoer, nawr Miqyaer-euq yawsaw pyeufluf mae laer heulof-aer aerluf, aernaeq mawf-eu jeq ghaq bifnaeq-eu jeq pyeufle. Teumirnae maernmr deuq-or, nawq-euq jawrduq-anr ngaq-euq jawrduq-anr bae nuima tiqsiq taef-aer gm-euq guiqlanq heu hmq mawrlar luf mae laq? Maqmawr lar mawf nar, maqmawr larluf nar, maqjav-euq nar, iqnan nuideuq nae ardanq taqbae. Nawq-euq nuima, ngaq-euq nuima-anr aqdui-anr nae yawqhar yawqha ardanq bae khar-eu laer heulof-aer kurcawq jeq pyeufle. Teumirnae-euq hawsher, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq uiqler-awr nae tiqkawv lof jawr-eu heu arnavni hawmuiq paq-aer ghae nga, arnavni laqkhaq caer lar paq-aer ghae nga. Iqnan arbar heubar aqduimaf aqkaqzaq-eu gharduq guiqlanq bipyeuf khar-eu, aqduimaf-euq aqkaqzaq-eu lafkhoer arbar heubar bimawr lar kar-eu laer aqdui-anr heulof-aer kurcawq ma de. Nawq-euq jawrduq, nawq-euq jawrzar-anr Miqyaer guiqlanq keuv-awr, iqnan nawq-anr nae ngaq-anr nae ardanq bae-awq laer heulof kurcawq nae arsaq saq-eu jeq pyeuf ma. Heulof ghae nar, aqkaqzaq-eu gharduq doe doe ghaq ghaq-aer yawqgar navluf guiqlanq pyeuf kar-eu laer aqduimaf-anr ghaq heulof-aer ghaq caw bif ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Baoq heu Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf jan manr tsanr-awr ghoe manr tsanr-eu Miqyaer nawr mae. Hawsher, nawq-euq tsawrhaq deuq uiqler-awr nae maeqbawq gm-awr nae jawr-eu heu arnavni zanqler paq-aer ghae nga, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae nga. Miqyaer-or, iqnan nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, nawq-euq kakhof jeq aqkaqzaq-anr keuvle-euq mirnae, aqkaqzaq-euq khoertav arbar heubar bibyan lar lawq. Aqkaqzaq-euq khoertav nawq-euq kakhof jeq maqza ni jawr-eu jawrduq paer tsanr bae bigaq keuv-ir, biga keuv-ir-awr nae, hawsher laer zanqler paq-aer ghae-eu laer nga, laqkhaq caer paq-aer ghae-eu laer nga laer aer-eu arbar heubar aqkaqzaq-euq khoertav ngeur dzae bidov lar naeqlaf. Maqgaq doeni, maqmr doeni, maqgaq doeni jawrduq paer tsanr nuima khavbaev pi-awr nae mr-eu tsawrhaq bidov larni gharduq nawr ngaeqghae sheuqghae naeqlaf. Hawr-eu heulof ghae arbar maqjav lar nar, bijav larni, ardanq bibae larni, aqkaqzaq zanqler paq-aer ghae-eu tsawrjeuq bipyeuf lawq. Nuideuq-anr nae ardanq taq bae. Aerkhawf nae iqnan ngaq-anr, iqnan nawq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aqkaqzaq armaf armur-anr nae ardanq bibae lawq. Yawqgar navluf mirkhanq-eu gar maqbae nya nga laer yawqha-eu jawrduq paer tsanr nae nyir-eu mirkhanq nae ardanq bibae-awr, arbar heubar bimawr lar. Nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu aqkaq-euq zaq bipyeuf naeqlaf, aqkaq-euq tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Nawq-euq yawsaf yawsaw bibaef laf-eu aqkaq-euq tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Nawq-euq yawshaef khanqsaer pyeuf-eu aqkaq tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Teumirnae nawq-euq dawqkawq heu ngamaf-euq khoertav keuvle-eu jaceuq sanqbof heulof-aer ngamaf-euq daefzir-anr bae nawr zmq naeqlaf, aqkaq-euq tsawrjeuq-anr zmq naeqlaf laer nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Baoq heu Miqyaer-or, nawq-euq dawq yagaq-eu yawqghaq navluf dzardziv dziv-awr guiqlanq pyeuf nya-eu tsawrhaq bipyeuf lawr. Nawq-euq yawshaef, nawr nuima tsaq nuikhanr shirni daefnya-eu aqkaq-euq tsawrjeuq bipyeuf naeqlaf. Nawq-anr guiqlanq huiqma. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq lawr. Aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Heulof ghae ngeur lawr nar, aqlawq arlawq-aer aqduimaf aqkaq-euq tsawrjeuq, ghaqkhav-eu tsawrjeuq pyeuflar-awr, yawshaef shaw-eu, tsir poeq-eu, Miqyaer-euq lafkhoer yawshaef pyeufnya-eu aqkaqzaq tsawrjeuq pyeuf kar-eu laer aqdui-anr heulof kur caw nae arsaq saq-aer ma de. Iqnan aryamq lafkhoer heugar deuq-anr bae arsaq saq ma. Yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer bosav de.